Tapos bili din ato. Binato. Kuya, patapili po. Oh, kuya, pabili po. 50 pesos po ng balo. Binatog. Binatog. I smell. Ang bano. Bibili ka kay kuya. Oh. Pandesal. Hindi yan pandesal, binatog. Asin lang po. O, konti lang kuya. Binatog. Binatog. Oh. Wow, thank you po. Salamat po, Kuya. Salamat kuya. Dad, buy ato binatog. Wala nito sa Canada. I'm gonna try it. What is binatog, Mama? The white one? Try it this. Do you like it? Sarap. Masarap? Anything that then outside. That I buy it 50 pesos. And potato binatog only in the Philippines.